Vajtswv txwj lug lawv le phoo Tswv Dlim, Tswv Dlim tshooj 1. Cov Yixalayees raug kev tsim txom nyob huv teb chaws Iziv. Yakhauj cov tub kws nyag coj nyag quas puj tub se nrug Yakhauj moog nyob nraag teb chaws Iziv npe hu le nuav: Lunpees, Xime-oos, Levis, Yudas, Ixakhas, Xenpuloos, Npenyamiis, Ntas, Nathalis, Khahaj, Aseles. Yakhauj tsev tuab neeg kws nwg coj moog muaj 70 leej. Nwg tug tub Yuxej tub xub moog nyob nraag teb chaws Iziv lawm. Tom qaab ntawd Yuxej txawm tuag lawm, ces taag nrho cov tij laug hab cov tuab neeg kws nyob tam ntawd puav leej tuag taag huv tuab si. Tab sis puab cov tub ki kws yog cov Yixalayees muaj miv nyuas fuam vaam coob nyob puv nkaus teb chaws Iziv. Tug vaaj ntxwv tshab kws lug kaav teb chaws Iziv nwg tsi paub Yuxej. Nwg has rua nwg cov pej xeem has tas, cov Yixalayees fuam vaam coob hab muaj zug heev, nyob tsaam puab ua phem rua peb, ces thaum muaj tsuv muaj rog tuaj tua peb, puab yuav sau nthwv tuaj yeeb ncuab tog tua peb, hab puab yuav tsiv tawm huv peb lub teb chaws moog. Peb yuav tsum nrhav kev txuv cov tuab neeg nuav tsi pub kuas puab fuam vaam ntxiv lawm. Yog le ntawd, cov Iziv txhaj khaiv tuab neeg tuaj yuam cov Yixalayees ua num nyaav kawg nkaus kuas puab poob sab. Cov Yixalayees ua lub nroog Pithoos hab lub nroog Lamaxes rau Falaus tej cuab yeej. Txawm yog cov Iziv yuav quab yuam cov Yixalayees npaum le caag los puab yim fuab fuam vaam coob npaum le ntawd hab rhawv tej zej zog dlaav zuj zug, ua rua cov Iziv ntshai puab heev. Cov Iziv yuam cov Yixalayees ua qhev txom nyem ntsuav, hab yuam kuas puab ua cov Iziv tej vaaj tse, tej laj teb hab ua txhua yaam num nyaav. Puab tsi hlub cov Yixalayees hlo le. Ntxiv nuav moog kuv yuav nyeem lub npe Yixalayees has tas Yixayees lawm xwb. Muaj ib nub, cov Iziv tug vaaj ntxwv has rua ob tug quas puj kws yog Sifalas hab Puahas kws pheej moog paab cov Henplais tej quas puj dlaws cev. Nwg has rua ob tug tas, thaum meb moog paab cov Henplais tej quas puj dlaws cev, tug miv nyuas twg yog tug tub meb ca le muab tua pov tseg, tab sis tug twg yog tug ntxhais meb maam le ca nyob. Tab sis ob tug quas puj ntawd paub ntshai Vaajtswv, ob tug txhaj tsi ua lawv le vaaj ntxwv Iziv has, ob tug tsi tua tej miv nyuas tub pov tseg. Yog le ntawd vaaj ntxwv txhaj tso tuab neeg moog hu ob tug tuaj cuag nwg, hab nwg nug ob tug has tas, vim le caag meb ua le nuav? Vim le caag meb tseem tseg cov miv nyuas tub nyob hab? Ob tug teb has tas, cov quas puj Henplais tsi zoo le peb cov quas puj Iziv. Puab tau miv nyuas sai heev, hab puab tub tau miv nyuas ua ntej wb moog txug lawm. Vim ob tug paub ntshai Vaajtswv, Vaajtswv txhaj ua zoo rua ob tug hab pub ob tug muaj tub ki coob. Cov Yixayees pheej fuam vaam coob zuj zug hab muaj zug heev. Thaum kawg, Falaus saam fwm rua cov pej xeem suav dlawg has tas, ca le muab cov Henplais tej miv nyuas tub kws nyav nyuas yug tau txhua tug pov rua huv tug dlej nais, tab sis tseg cov miv nyuas ntxhais ca. Tswv Dlim tshooj 2. Yug Mauxes. Thaum ntawd muaj ib tug txiv neej kws yog xeem Levis moog yuav nwg xeem ib tug ntxhais lug ua quas puj, hab tug quas puj ntawd yug tau ib tug tub rua nwg. Thaum tug quas puj ntawd pum has tas tug tub nuav ntxim hlub heev, nwg txawm muab zais tau peb lub hlis. Tab sis thaum kws nwg yuav zais tsi tau tug tub ntawd ntxiv lawm, nwg txhaj muab ib lub tawb kav theej lug hab muab roj ntoo leem tsi pub kuas dlej txeem tau rua saab huv. Nwg muab tug tub ntawd tso pw rua huv lub tawb hab nqa moog tso rua huv cov loj kov nraag ntug dlej. Tug tub ntawd tug muam txhaj moog sawv ib caag dleb tsawv saib tuaj, saib puas muaj xwm dlaab tsi rua tug tub ntawd. Falaus tug ntxhais moog dlaa dlej nraag haav dlej. Thaum nwg cov ntxhais qhev ncig ua si ntawm ntug dlej, tam sim ntawd nwg txawm pum ib lub tawb nyob huv cov loj kov. Nwg txhaj kua ib tug nkauj qhe moog nqaa lug rua nwg saib. Thaum tug ntxhais qhev nqaa lug txug, Falaus tug ntxhais muab qheb hlo saib, ua cas muaj ib tug miv nyuas tub pw huv. Tug tub ntawd quaj heev, ua rua Falaus tug ntxhais hlub nwg kawg le. Nwg has tas, tug tub nuav yog cov Henplais ib tug miv nyuas. Tug tub ntawd tug muam txhaj lug has rua Falaus tug ntxhais has tas, koj puas xaav khaiv kuv moog nrhav ib tug quas puj kws yog cov Henplais tu tug tub nuav rua koj? Falaus tug ntxhais teb has tas, thov koj cia le moog nrhav. Yog le ntawd, tug ntxhais txhaj moog coj tug tub ntawd leej nam tuaj. Falaus tug ntxhais has rua tug quas puj ntawd tas, koj coj tug miv nyuas nuav moog tu rua kuv, kuv yuav muab nqe zug rua koj. Yog le ntawd, nwg txhaj coj tug tub ntawd lug tu. Thaum tug miv nyuas ntawd luj hlub lawm, leej nam txhaj coj moog cob rua Falaus tug ntxhais kws yuav tug miv nyuas ntawd ua nwg tug tub. Vaaj ntxwv tug ntxhais has tas, kuv muab tug miv nyuas nuav huv dlej lug. Yog le ntawd, kuv yuav tis tug tub nuav lub npe hu ua Mauxes. Mauxes tsiv moog tim teb chaws Midias. Thaum Mauxes hlub tav txiv lawm, Mauxes txhaj moog ncig saib nwg tsaav tuab neeg, hab nwg pum puab raug luas quab yuam ua num nyaav kawg le. Hab nwg tseem pum cov Iziv ib tug txiv neej muab ib tug Henplais kws yog Mauxes tsaav tuab neeg ntaus. Thaum Mauxes pum le ntawd, Mauxes xaam ncig leeg thaaj tsaam ntawd tsi muaj leej twg nyob ze, nwg txawm muab tug tuab neeg Iziv ntawd tua kag. Nwg muab hais moog faus rua huv cov xuab zeb. Nub tom qaab Mauxes rov tawm moog hab pum ob tug tuab neeg Henplais taab tom sib ntaus. Mauxes has rua tug kws ua txhum has tas, Ua caag koj laam ntaus tug kws yog koj tsaav tuab neeg Henplais? Tug txiv neej ntawd teb has tas, Leej twg tsaa koj ua nom tuaj txav txim rua wb le nuav? Koj yuav muab kuv tua pov tseg ib yaam le koj tua tug tuab neeg Iziv hab los? Mauxes ntshai heev hab nwg xaav has tas, Muaj tuab neeg paub zaaj kws kuv ua taag lug lawm lauj. Thaum Falaus nov dleev zaaj nuav, nwg txhaj nrhav Mauxes tua pov tseg. Tab sis Mauxes tub xub tsiv moog rua tim teb chaws Midias lawm. Muaj ib nub, thaum Mauxes taab tom nyob ntawm ib lub qhov tshij, Yethoos kws yog tug pov thawj huv teb chaws Midias xyaa leej ntxhais tuaj ntaus dlej laub rua huv dlaab rua puab txiv cov yaaj hab cov tshis haus. Tab sis cov tuab neeg yug yaaj muab Yethoos cov ntxhais lawv tsiv, ces Mauxes txhaj moog paab puab hab ntaus dlej rua puab cov tsaj haus. Thaum cov ntxhais rov lug txug tsev, puab txiv nug puab has tas, Ua caag nub nua mej lug tsev ntxuv dlua txhua nub? Cov ntxhais teb has tas, Muaj ib tug txiv neej Iziv paab peb, tsi pub cov yug yaaj ua phem rua peb, hab nwg tseem ntaus dlej rua peb hab ntaus dlej rua peb cov tsaj haus huv tuab si, peb txhaj tau lug tsev ntxuv. Yethoos nug nwg cov ntxhais has tas, Tug txiv neej ntawd nyob qhov twg? Ua caag mej tsi coj nwg lug tsev? Mej ca le moog hu nwg lug nrug peb noj mov. Yog le ntawd, Mauxes txhaj ua ib sab nyob huv teb chaws Midias, hab Yethoos muab nwg tug ntxhais Xipaulas rua Mauxes yuav. Xipaulas yug tau ib tug tub rua Mauxes. Mauxes has tas, Rua qhov kuv yog tuab neeg txawv teb chaws nyob huv lub teb chaws nuav. Yog le ntawd, kuv tis kuv tug tub nuav lub npe hu ua Nkesoos. Tau ntau xyoo tom qaab kws cov Iziv tug vaaj ntxwv tuag lawm, tab sis cov Yixalayees tseem pheej quaj ntsuag rua txuj kev ua qhev hab quaj thov Vaajtswv paab. Puab tej suab quaj moog txug Vaajtswv, Vaajtswv nov puab tej suab quaj hab ncu txug tej lug kws nwg tau cog tseg rua Anplaham, Ixaj hab Yakhauj lawm. Vaajtswv pum cov Yixalayees txuj kev kws ua luas qhev hab nwg hlub puab kawg nkaus le. Tswv Dlim tshooj 3. Vaajtswv hu Mauxes. Muaj ib nub, Mauxes taab tom moog yug nwg yawm txiv Yethoos kws yog tug pov thawj nyob huv teb chaws Midias cov yaaj hab cov tshis. Nwg coj paab tsaj ntawd hlaa taj suab puam moog txug tim lub roob Xinais kws yog lub roob dlawb huv. Nyob rua qhov ntawd tug Tswv ib tug tim tswv tau lug txa ua suav tawg cig laam lug rua Mauxes pum nyob huv ib tsob ntoo. Mauxes pum nplaim tawg cig lab ploog huv tsob ntoo tuaj, tab sis tsob ntoo tsi kub nyab le. Mauxes xaav has tas, Ua caag qhov nuav yuav txawv ua luaj? Vim le caag tsob ntoo tsi kub nyab le? Kuv yuav txav moog ze hab xauj saib. Thaum tug Tswv pum Mauxes txaav lug ze, nwg hu Mauxes huv tsob ntoo ntawd tuaj has tas, Mauxes, Mauxes! Mauxes teb has tas, Kuv nyob ntawm nuav. Vaajtswv has tas, Tsi xob txaav lug ze ntawm nuav. Ca le hle koj nkawm khau, rua qhov koj sawv ntawm thaaj chaw kws dlawb huv. Kuv yog koj cov yawm koob tug Vaajtswv, yog Anplaham, Ixaj hab Yakhauj tug Vaajtswv. Yog le ntawd, Mauxes tsi muaj cuab kaav yuav saib taug Vaajtswv, nwg txhaj muab teg puv nwg ntsej muag. Tom qaab ntawd tug Tswv has tas, Kuv pum kuv tsaav tuab neeg kws nyob nraag teb chaws Iziv raug kev tsim txom heev. Kuv hnov puab tej suab quaj qw thov kuv paab kuas puab dlim ntawm txuj kev kws puab raug yuam ua luas qhev. Kuv paub puab raug kev txom nyem kawg nkaus le lawm. Yog le ntawd kuv txhaj lug paab kuas puab dlim ntawm cov tuab neeg Iziv hab yuav coj puab tawm huv teb chaws Iziv moog nyob lub teb chaws vaam meej kws aav rog hab zoo qoob kws naj nub nua cov Kana-as, cov Hithis, cov Amoos, cov Pelixes, cov Hivis hab cov Yepus nyob. Kuv tub hnov kuv tsaav tuab neeg lub suab quaj thov kuv paab puab lawm, hab kuv pum cov tuab neeg Iziv tsim txom puab kawg nkaus le. Nwg nuav kuv yuav khaiv koj moog cuag cov Iziv tug vaaj ntxwv hab koj moog tso kuv tsaav tuab neeg kuas puab tawm tau huv nwg lub teb chaws lug. Tab sis Mauxes has rua Vaajtswv tas, Kuv tsi yog ib tug num tswv, kuv yuav ua le caag muaj cuab kaav moog cuag tau vaaj ntxwv hab coj cov Yixalayees tawm tau huv teb chaws Iziv lug? Vaajtswv teb has tas, Kuv yuav nrug nraim koj, hab thaum koj coj cov Yixalayees tawm huv teb chaws Iziv lug, mej yuav tuaj pe hawm kuv sau lub roob nuav. Koj txhaj yuav paub has tas kuv yog tug khaiv koj moog. Mauxes teb Vaajtswv has tas, Thaum kuv moog txug ntawm cov Yixalayees hab qha rua puab paub has tas mej cov yawm koob tug Vaajtswv khaiv kuv tuaj cuag mej, puab yuav nug kuv has tas, Tug Vaajtswv ntawd lub npe hu le caag? Yog le ntawd kuv yuav teb puab le caag? Vaajtswv has tas, Kuv yog tug kws kuv yog. Koj yuav tsum qha rua puab has tas, Tug kws muaj lub npe hu ua Kuv yog tug kws kuv yog tau tso kuv tuaj paab mej. Qha rua cov Yixalayees paub has tas, kuv yog tug Tswv puab cov yawm koob tug Vaajtswv, kws yog Anplaham, Ixaj hab Yakhauj tug Vaajtswv khaiv koj moog paab puab. Lub npe nuav yog kuv lub npe moog ib txhis, txij nuav moog lawm yav tom ntej txhua tam tuab neeg yuav hu kuv lub npe le nuav. Koj ca le moog hab hu cov Yixalayees cov kev txwj laug tuaj ua ke hab qha rua puab has tas, kuv yog tug Tswv puab cov yawm koob tug Vaajtswv kws yog Anplaham, Ixaj hab Yakhauj tug Vaajtswv tau lug tshwm rua koj pum. Qha rua puab has tas, kuv tub lug saib puab hab kuv pum cov Iziv tsim txom puab lawm. Kuv npaaj sab has tas, kuv yuav coj puab tawm huv teb chaws Iziv qhov chaw kws puab raug luag tsim txom moog nyob huv lub teb chaws vaam meej kws yog cov Kana-as, cov Hithis, cov Amoos, cov Pelixes, cov Hivis hab cov Yepus lub teb chaws vaam meej kws aav rog hab zoo qoob. Kuv tsaav tuab neeg yuav noog tej lug kws koj has. Ces koj yuav tsum nrug cov Yixalayees tej kev txwj laug moog cuag cov Iziv tug vaaj ntxwv hab has rua nwg tas, tug Tswv kws yog cov Henplais tug Vaajtswv lug ua rua peb pum. Nwg nuav, thov koj tso peb moog peb nub ke rua tom taj suab puav, peb yuav moog tua tsaj fij rua tug Tswv kws yog peb tug Vaajtswv. Kuv paub has tas, cov Iziv tug vaaj ntxwv yeej yuav tsi tso mej moog yog nwg tsi raug tug kws muaj fwj chim luj kawg nkaus yuam kua ntso. Tab sis kuv yuav siv kuv lub fwj chim kws txaus ntshai kawg nkaus rau txim rua cov Iziv, ces tom qaab ntawd nwg mam le yuav tso mej tawm moog. Kuv yuav tshoov cov Iziv sab kuas puab fwm koj, mas thaum kuv tsaav tuab neeg tawm moog, puab yuav tsi tawm moog teg dlawb teg nplag. Txhua tug quas puj Yixalayees yuav moog thov tej quas puj Iziv kws nrug mej nyob koom zej koom zog hab nrug nwg nyob ua ib tse tej tsoog tsho, saw nyaj saw kub. Cov Yixalayees yuav muab tej ntawd rua puab tej tub tej ntxhais coj hab naav, hab mej yuav sau cov Iziv tej qhov txhua chaw huv tuab si moog. Tswv Dlim tshooj 4. Vaajtswv pub fwj chim rua Mauxes ua txuj ci. Mauxes teb Vaajtswv has tas, tab sis yog cov Yixalayees tsi ntseeg kuv hab tsi noog kuv tej lug kws kuv has, kuv yuav ua le caag? Yog puab has tas, tug Tswv tub tsi tau lug tshwm rua koj pum le ne? Tug Tswv txhaj nug Mauxes has tas, koj tuav dlaab tsi ntawm koj txhais teg? Mauxes teb has tas, kuv tuav ib tug paa nreg. Tug Tswv has ntxiv rua Mauxes has tas, koj ca le muab pov rua huv aav. Thaum Mauxes muab tug paa nreg pov rhees rua huv aav, tug paa ntawd txawm txa kag ua ib tug naab. Mauxes ntshai hab nwg ca le tig hlo tsiv. Ces tug Tswv has rua Mauxes has tas, koj ca le cev teg tuav nkaus tug naab ntawd tug kuv twv nqaa hlo. Mauxes txhaj cev loo teg tuav nkaus tug naab, ces tug naab rov qaab yog tug paa nreg le qub lawm. Vaajtswv has rua Mauxes has tas, koj ua le nuav qha rua cov Yixalayees has tas, tug Tswv kws yog puab cov yawm koob tug Vaajtswv kws yog Anplaham, Ixaj hab Yakhauj tug Vaajtswv tau lug tshwm rua koj pum tag. Vaajtswv has ntxiv rua Mauxes has tas, koj ca le muab koj txhais teg ntsaws rua huv koj plaab tsho. Mauxes ua lawv le ntawd, hab thaum nwg thau nwg txhais teg tawm lug, ua cav nwg txhais teg ca le mob rua ua cov dlawb paug ib yaam le tes. Tug Tswv has tas, koj ca le muab koj txhais teg ntsaws rov qaab rua huv koj plaab tsho dlua. Mauxes txawm ua lawv le ntawd, thaum nwg thau nwg txhais teg tawm lug, ua cav nwg txhais teg zoo dlu lug ib yaam le qub lawm. Tug Tswv has tas, yog puab tsi ntseeg koj lossis tsi ntseeg thawj yaam txuj ci kws koj ua, ces puab yeej yuav tsum ntseeg zaaj nuav xwb. Thaum puab pum koj ua ob yaam txuj ci nuav tag, yog puab tseem tsi tau ntseeg koj hab tsi kaam noog koj tej lug, koj ca le moog has dlej huv tug dlej nais lug laub rua sau nruab nqhuab, ces cov dlej ntawd yuav txa ua ntshaav. Tab sis Mauxes has rua Vaajtswv has tas, tug Tswv, thov koj tsi txhob khaiv kuv moog. Kuv yeej ib txwm has lug txhaav, txawm yog thaum kuv nrug koj thaam los kuv yeej has tsi tau lug nrawm le. Kuv yeej ib txwm has tsi tau lug zoo hab nplaig yeej txhaav. Tug Tswv has rua Mauxes has tas, leej twg yog tug tsim tuab neeg kuas muaj qhov ncauj? Leej twg yog tug ua rua tuab neeg laag ntseg lossis ruag? Leej twg ua rua tuab neeg tsi pum kev lossis dlig muag? Kuv yog tug Tswv kws ua tej nuav. Koj ca le moog, kuv yuav paab koj hab yuav qha kuas koj txawj has. Tab sis Mauxes teb has tas, thov koj khaiv lwm tug moog. Thaum Mauxes has le nuav, tug Tswv npau tawg heev rua Mauxes hab has tas, koj tug tij laug Aloos kws yog xeem Levis ne, kuv paub nwg yeej has tau lug zoo. Tam sim nuav nwg taab tom tuaj cuag koj, hab thaum nwg pum koj, nwg yuav zoo sab heev. Koj ca le nrug nwg thaam hab qha rua nwg ua tug has. Kuv yuav paab meb has lug, hab kuv yuav qha meb paub tej kws tsim nyog meb ua. Aloos yuav yog tug sawv koj cev has koj cov lug rua cov pej xeem, ces koj yuav zoo ib yaam le Vaajtswv koj ua tug qha rua nwg has lug lawm xwb. Nqaa tug paas nreg nuav nrug koj moog, koj txhaj yuav tau tug paas nuav siv ua txuj ci rua puab. Mauxes rov qaab moog rua teb chaws Iziv. Ces Mauxes txawm rov qaab moog cuag nwg yawm txiv Yethoos hab has rua Yethoos has tas, thov ca kuv rov qaab moog saib kuv cov kwv tij kws nyob nraag teb chaws Iziv, saib puab puas tseem muaj sa nyob. Yethoos pum zoo hab has tas, moog zoo koj. Thaum Mauxes tseem nyob huv teb chaws Midias, tug Tswv has rua Mauxes has tas, koj ca le rov qaab moog nraag teb chaws Iziv, rua qhov cov tuab neeg kws nrhav koj tua pov tseg tub tuag taag lawm. Mauxes txhaj tsaws nwg tug quas puj hab ob tug tub caij neeg luav hab puab rov moog rua nraag teb chaws Iziv lawm. Mauxes nqaa rawv nwg tug paas nreg kws Vaajtswv kuas nwg nqaa nrug nwg moog. Tug Tswv has rua Mauxes ib zag ntxiv has tas, thaum koj moog txug nraag teb chaws Iziv, koj yuav tsum ua txhua yaam txuj ci tseem ceeb kws kuv tub muab fwj chim rua koj lawm. Koj ua tim ntsej tim muag rua Falaus saib, tab sis kuv yuav ua kuas Falaus muaj lub sab tawv, hab nwg yuav tsi kaam tso cov tuab neeg ntawd tawm moog. Ces koj yuav tsum qha rua nwg has tas, kuv kws yog tug Tswv has le nuav, cov Yixayees yog kuv tug tub hlub ntaag. Kuv has rua koj has tas, ca le tso kev rua kuv tug tub hlub tawm moog, kuas nwg txhaj tau pe hawm kuv, tab sis koj pheej tsi kaam tso le. Tam sim nuav kuv yuav tua koj cov tub hlub kuas tuag taag. Thaum tug Tswv ntsib Mauxes ruam chaw rua ntawm ib tog kev kws moog rua nraag teb chaws Iziv, nwg tub xaav muab Mauxes tua pov tseg rua nraag. Ces Xipaulas kws yog Mauxes tug quas puj txhaj muab tau ib lub pob zeb ntse ntse lug hlais nwg tug tub dlaim tawv noov hab muab moog so rua Mauxes kuv taw, hab has tas, qhov tseeb tag, koj yog kuv tug quas yawg kws tso ntshaav rua kuv. Ces tug Tswv txhaj tseg Mauxes txuj sa. Qhov kws nwg has tas, koj yog tug quas yawg kws tso ntshaav, tub yog has txug qhov kws ua kev cai txav tawv ntaag. Tom qaab ntawd tug Tswv has rua Aloos has tas, koj ca le moog ntsib Mauxes tom taj suab puav. Yog le ntawd Aloos txhaj moog ntsib Mauxes rua sau lub roob dlawb huv. Hab thaum kws Aloos pum Mauxes, nwg puag nkaus Mauxes nwj. Ces Mauxes qha Aloos txhua yaam kws tug Tswv tau has rua Mauxes kuas nwg rov lug rua teb chaws Iziv, hab nwg tseem qha tej txuj ci kws tug Tswv kuas nwg ua ntawd huv tuab si rua Aloos. Mauxes hab Aloos ob tug txhaj ua ke lug rua nraag teb chaws Iziv, hab hu taag nrho cov Yixayees tej thawj coj tuaj txoos ua ke. Aloos has txhua yaam kws tug Tswv has rua Mauxes rua cov Yixayees noog, hab Mauxes txawm ua txhua yaam txuj ci tseem ceeb kws tug Tswv qha rua Mauxes lawm rua cov Yixayees saib. Puab kuj ntseeg, hab thaum puab nov has tas tug Tswv tau lug saib puab hab pum puab tej kev txom nyem kws raug luas tsim txom ntawd lawm, puab txhaj qhau cev hlo pe hawm tug Tswv. Tsib Dlim tshooj 5. Mauxes hab Aloos moog cuag cov Iziv tug vaaj ntxwv. Tom qaab ntawd, Mauxes hab Aloos txhaj moog cuag cov Iziv tug vaaj ntxwv hab has tas, tug Tswv kws yog cov Yixayees tug Vaajtswv has tas, koj ca le tso kuv tsaav tuab neeg moog, puab yuav moog ua ib rooj mov noj tom taj suab puam ua kuv tsaug. Tab sis Falaus has tas, tug Tswv yog leej twg? Ua caag txhaj yuav kuas kuv noog nwg lug hab tso cov Yixayees tawm moog? Kuv tsi paub tug Tswv, kuv tsi kaam tso cov Yixayees moog qhov twg le. Mauxes hab Aloos ob tug teb has tas, cov Henplais tug Vaajtswv lug ua rua peb pum. Yog le ntawd, thov koj pub peb moog peb nub ke rua tom taj suab puav, moog tua tsaj fij rua tug Tswv kws yog peb tug Vaajtswv. Yog peb tsi ua le ntawd, nwg yuav tua peb lug ntawm tso tej kaab mob phem lossis lug ntawm tej nav ndaaj nav rag kuas peb tuag taag. Falaus has rua Mauxes hab Aloos ob tug tas, yog le caag meb pheej xaav kuas cov tuab neeg nuav tso puab tej num tseg ua dlaab tsi? Ca le tso cov qhev nuav rov moog ua num taam sim nuav. Meb saib mas, mej cov tuab neeg kws nyob huv lub teb chaws nuav fuam vaam coob tshaaj cov Iziv lawm. Nwg nuav meb txawm yuav kuas puab tso num tseg nuav los? Tuab nub ntawd, Falaus has rua cov Iziv kws ua thawj saib cov qhev hab has rua cov Yixayees kws ua thawj coj le nuav, txij nub nua moog mej tsi xob muab quav nyaab rua cov tuab neeg nuav xyaw aav puab thwv cib le qub lawm. Mej ca puab maam moog nrhav puab xwb, tab sis yuav tsum yuam kuas puab puab tau thwv cib ntau ib yaam le thaum kws mej tseem muab quav nyaab rua puab, tsi pub kuas tsawg tshaaj ntawd. Vim puab tub nkeeg, puab txhaj tuaj thov kuv kuas tso puab coj khoom moog fij rua puab tug vaajtswv. Mej muab num rua puab ua kuas nyaav dlua qhov qub, kuas puab khwv heev tsi tau su le, puab txhaj tsi khoom noog luas tej lug dlaag ntxag. Cov Iziv kws saib cov qhev hab cov Yixayees kws ua thawj coj txhaj moog has rua cov Yixayees has tas, Falaus yuav tsi muab quav nyaab rua mej lawm. Nwg has tas, mej yuav tsum moog nrhav mej quav nyaab hab moog nrhav qhov twg los tau, tab sis yuav tsum ua kuas tau thwv cib ntau npaum le qub. Yog le ntawd cov Yixayees txhaj moog nrhav quav nyaab thoob plawg huv teb chaws Iziv. Cov thawj coj kws saib cov qhev ntawd yuam kuas txhua nub puab yuav tsum puab thwv cib tau ntau ib yaam le thaum kws puab tseem muab quav nyaab rua puab. Cov Iziv kws ua thawj saib cov qhev ntaus cov Yixayees kws puab muab tsaa ua cov thawj saib num, puab nug has tas, vim le caag mej cov tuab neeg puab tsi tau thwv cib ntau npaum le yaav taag lug lawm? Cov Yixalayees kws saib nuv txhaj moog cuag Falaus hab ywg has tas, Falaus, vim le caag koj ua le nuav rua peb? Koj tub tsi muab quas nyaab rua peb le yaav taag lug, tab sis koj tseem kuas puab yuam peb puab thwv cib taag zug le. Hab nwg nuav puab ntaus peb ua lwj ua lam, mas tsim nyog koj nrug paub zaaj nuav. Falaus teb has tas, mej tub nkeeg hab tsi xaav ua num xwb, hab tub yog vim le nuav mej txhaj tuaj thov kuv kuas kuv pub mej coj khoom moog fij rua tug Tswv. Mej cia le rov qaab moog ua num taam sim nuav. Kuv yuav tsi muab quas nyaab rua mej lawm, tab sis mej yuav tsum puab thwv cib kuas tau ntau ib yaam le mej ib txwm puab lug lawm. Cov Yixalayees kws saib num pum has tas puab yeej yuav raug teeb meem xwb, rua qhov Falaus has kuas txhua nub puab yuav tsum puab thwv cib kuas tau ntau ib yaam le puab ib txwm puab lug lawm. Thaum puab rov qaab lug, puab ntsib Mauxes hab Aloos ob tug taab tom tog puab. Puab has rua Mauxes hab Aloos ob tug tas, thov Vaajtswv taug tej num kws mej ua lug lawm hab rau txim rua mej, rua qhov mej ua rua Falaus hab nwg cov num tswv ntxub peb heev. Mej ua le ntawd ib yaam le yog mej muab ntaaj cob rua puab tua peb pov tseg ntag. Mauxes ywg tug Tswv. Mauxes moog thov Vaajtswv dlua ib zag ntxiv has tas, Tug Tswv, ua le caag koj tsi hlub koj tsaav tuab neeg? Vim le caag koj khaiv kuv tuaj? Txij nub kws koj khaiv kuv ua tug sawv koj cev moog has rua Falaus, nwg tseem haj yam tsim txom puab heev xwb, hab koj tub tsi ua ib yaam dlaab tsi paab puab le.